Ña Irooj. Ak ij aikuji Jetōb Kwōjarjar eo ej rikatakin im rikakeememej mour kein am jān iien ñan iien ilo am itok bwe kōmin liñōri im katak jān jeje kein am rekwōjarjar. Bar juon alen, lewōj iien in ilo etan Jisōs. Koṃṃool wōt. Amen and amen. Jen leḷọk ṃōk elōñ ainikien kabbokbok ñan Irooj bar juon alen ilo jọteen in. Eḷaññe ewōr aṃ Baibōḷ, jouj im ālōkḷọk ñan 55 jebta ilo bok in Aiseia. Ñe eṃōj aṃ loe 55 jebta ilo bok in Aiseia, kiiō ālōkḷọk ñan Gospel ṇe an Matu, 11 jebta kab 28 eoon. Eḷaññe ña ij lukkuun tōmak ke eñin kōṇaan eo an Anij ilo an kōtḷọk naan in bwe kōjeañ naaj roñjake ilo iien in. Im Aiseia 55, im kōjeañ naaj lale ippān doon ilo 1 ñan 6 eoon. Ñe eṃōj, kōjeañ naaj eṃṃakūt wōj ñan Matu 11 im 28. Jete eṃōj an lo 55 jebta ilo Aiseia emaroñ ke ba amen? Ekwe, kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt im riit ippān doon. Ro rej lale blue ṇe, jouj im etal ippa. A ro rej lale kilmeej eo, ekwe jouj im riit ilo ad etal ippān doon. Ekwe, 55, 1 eoon ej ba, Irooj ej ba, koṃ ro otemjej rej maro, koṃwin itok, elōñ dān ippa. Koṃ ro ri jeraṃōl, koṃwin itok im wia kijemi bread. Koṃwin itok im bōk limemi wain im milik kōn ejjeḷọk wōṇāān. Jete ej ṃōṇōṇō? 2 eoon. Etke koṃij wiaik ṃōñā ko koṃij jab mati? Etke koṃij kōjerbal wōṇāāmi ñan ṃōñā ko ak koṃij kwōle wōt? Koṃwin eọroñ eō im kōṃṃan āinwōt aō ba, innām enaaj wōr kijemi ṃōñā ko rennọ tata. 3 eoon. Koṃ armej ro do, koṃwin roñjake eō kiiō im itok ñan ippa. Koṃwin itok ñan ippa im koṃ naaj mour. Inaaj kōṃṃane juon bujen ippemi eo enaaj pād ñan indeeo. Im enaaj lewōj ñan koṃ men in kōjeraaṃṃan ko iar kalliṃur kaki ñan Devid. Iar kōṃṃan bwe en ri tōl im irooj in aelōñ ko. Im kōn e iar kwaḷọk ñan er aō kajoor. Jete ekōṇaan lo kajoor eo an Anij ñan mour eo an, emaroñ ke ba amen? Laḷḷọk wōt. Iar kōṃṃan bwe, o, kiiō kwōnaaj kūrtok ri aelōñ ko ilikin. Ṃokta raar jab jeḷā kajjieṃ, ak kiiō renaaj ettōrtok im kobatok ippaṃ. Ña Irooj aṃ Anij, Anij ekwōjarjar an Israel. Inaaj kōṃṃan bwe en āindein, inaaj kautiej eok im kaiboojoj eok. 6 ñan 7, 4, 8. Koṃwin oktak ñan Irooj im jar ñan e kiiō ke ejja epaak. Ro ri nana ren oktak jān wāween mour ko aer im barāinwōt jān ḷōmṇak ko aer. Ren oktak ñan Irooj ad Anij. Tūriaṃo im eṃōkaj an. Ḷōmṇak ko aō rejjab āinwōt ḷōmṇak ko ami. Im kōṃṃan ko aō reoktak jān kōṃṃan ko ami. Jete ej ṃōṇōṇō? Kiiō kōjeañ leḷọk ñan Matu 11 im 28 eoon. Jete eṃōj an lo emaroñ ke ba amen? Kōjeañ riit ippān doon. Koṃwin itok ñan ippa, koṃ otemjej ro reṃōk kōn aer ineek men ko reddo, im inaaj kakkije koṃ. Koṃwin bōk aō ine im likūt iaerami im katak ippa, bwe ijin eṃṃan im ettā bōro, im koṃ naaj lo ami kakkije, bwe in eo ij lewōj epidodo, im men eo koṃ naaj ineke emera. Kwōlo jabdewōt iien ñe Anij ej involve ilo mour ko ad, mour ko ad remera. Kwōjeḷā elōñ men ke rej kaddodo kōj ilo ad mour ilo laḷ in. Jete ej errā emaroñ ke ba amen? Im jān eoon kein ilo Aiseia ḷọk ñan naan kaṇe an Matu ilo Matu, emaroñ letok ñan kōjeañ juon wūnin ḷōmṇak eo kōjeañ naaj ḷōmṇak kake im katak kake ilo rainin. Ilo ṃool ke Anij ej kūr. Ak imaroñ in ba ej kōpeḷḷọk invitation. Jete ej roñjake emaroñ ke ba amen? Im kwōlo kūr in an Anij ke, invitation in an Irooj ke, edepakpak otem edepakpak. Im ilo ṃool invitation in an Anij ke, ejjab etal ñan juon wōt armej. Invitation in ej kōtḷọk ñan elōñ. Kōnke ilo mour in rainin, elōñ armej rej rup. Jete ej roñjake? Elōñ mour an armej rej pukot uwaak, rej pukot aenōṃṃan ñan mour ko aer, invitation eo an Anij in. Ewi invitation eo an Anij? Ij lo ilo eoon kaṇe ej ba, ekkā an kwaḷọk term ṇe, koṃwin. Jete ej roñjake emaroñ ke ba amen? Meḷeḷein ñan elōñ, koṃwin itok. Meḷeḷein bwe ej bōk juon buñtōn step ilo mour an kajjojo. Bwe aolep iien ñe kwōnaaj itok ilo aṃ kōṃṃan ṃakūt, ekāāl ilo aṃ eṃṃakūt jān ijo kwōj pād ie, im itok ñan ippān kōnke eaiboojoj otem aiboojoj an Anij kōṃṃan ñan mour kein ad. Ej kōtḷọk invitation in ñan aolep group in armej. Koṃwin itok. Im kwōlo, an aolep kajjojo armej ke responsible ñan mour ko aer, eṃṃakūt ke ak jab. Pād wōt ijeṇe ke ak moving forward. Jabdewōt iien ke, jete ej roñjake, jabdewōt iien ke Anij ekōṇaan bwe en bōkḷọk kōj ñan aiboojoj, ñan aiboojoj. Ekōṇaan kōjerbal eok ilo men ko an Jetōb. Im ekōṇaan kōjerbal eok ilo an kōṇaan bwe en kōjerbal jāpe eo ejenoḷọk. Jāpe eo ekar aikuj bwe en itok im leḷọk e make ñan Anij. Kaṃṃoolol Anij. Kūr eo an Anij ñan elōñ. Ak imaroñ ba, Anij ej kōpeḷḷọk juon invitation. Eḷak ilo iien keemem ke, ej kab bar jeṃḷọk jilu iien ko raorōk ilo wiik in. Iien eo ṃoktata, juon kōṃare an juon couple. Kōmro ekar aikuj bwe kōmro en ilọk, bwe kōmro en witness e an couple in kajiṃwe mour in pālele. Im kwōjeḷā men eo ekar lukkuun uñūr būruō im ṃōṇōṇō būruō kake. Ña eo juon iar laṃōj ilo iien eo ke ej dedeḷọk an couple in leḷọk mour ko aer ñan Irooj. Kwōjeḷā, Baibōḷ ej ba lañ ej eṃṃakūt ñe juon ri jerọwiwi ej itok ñan lọmọọr. Jete ej ṃōṇōṇō emaroñ ke ba amen? Iien eo ṃoktata ṇe raar kūrtok, ak kūrḷọk kōm bwe kōmin pād. Ñe kōm ar jab pād, kōmin kar bar witness e an couple in itok ñan lọmọọr. Im juon iien ekar kanooj in aiboojoj. Kein karuo, rekar kūrḷọk kōmro ñan juon bar kōjota, juon keemem an ajri, im kōmro kar bar ilọk. Kwōjeḷā naan in Irooj ke, ej katakin kōjeañ ke ewōr juon iien kwōjkwōj in pālele ilo Kena, rekar kūr Jisōs im ri kaḷoor ro bwe ren ilọk, bwe ren pād ilo kwōjkwōj in pālele in ilo Kena. Jete ej roñjake emaroñ ke ba amen? Jepḷaak im riiti John Gospel, jepta kaṇe 6. Im kwōnaaj lo ke ewōr juon kūr ekar ilọk ñan Jisōs im ro ri kaḷoor an, juon invitation. Bwe eḷak jabdewōt iien ke, elukkuun aorōk bwe jen eọroñ kūr eo. Kōnke jet iien ke ewōr men remaroñ in waḷọk ilo jabdewōt ippān eo jej etal bwe jen ioone. Jete ej errā emaroñ ke ba amen? Ilo kwōjkwōj in pālele ṇe ilo Kena, ilo an kar Jisōs im ro rūkaḷoor in ilọk bwe ren ettene. Kaṃṃoolol Anij bwe ekar wōr juon men in aikuj ilo kwōjkwōj in. Men in aikuj eo, wain. Kwōjeḷā wain ke ilo bar tōre kaṇe, juon men in aorōk eḷap. Im ej aikuj in pād bwe juon ippān rot in en aiboojoj. Kab ke rej serve guest ro reutiej. Im eṃṃan bwebwenato ṇe. Jisōs ear aikuj bwe en ilọk. Im kwōlo ke ej ilọk, ear ioon men in aikuj eo. Bwe ke ilo ṃool ke Jisōs ke ejeḷā men in aikuj ko otemjej ilo peḷaakin. Ak ear aikuj ilọk bwe en kwaḷọk an Anij aiboojoj. Jete ej roñjake emaroñ ke ba amen? Ilo kwōjkwōj in pālele in ke, ekar etal im maat wain. Ak kaṃṃoolol Anij. Ewōr men ko rekar ukoktak ilo iien ṇe. Kwōlo ilo iien kwōjkwōj ke rej kōjenolọk wain ko rekāāl im reṃṃantata ñan guest ro aer. Ak ilo iien ṇe, aolep wain eo ekāāl me Jisōs ekar ukōt dān ñan wain, ear serve aolep. Amen ke? Amen ke? Anij ej kūr. Jete ej roñjake emaroñ ke ba amen? Im ilo kūr in an Anij ke, ilo eoon kaṇe ilo bok in Aiseia, ewōr jilu wōt men ko inaaj bōktok ñan kōjeañ. Jān naan kaṇe an Irooj ñan ri kanaan Aiseia. Ej kōnono āinwōt in ej ba, Irooj ej ba. Jete ej roñjake? Irooj ej ba, koṃ otemjej ro, otemjej rej maro, ej ba koṃwin itok. Jete ej roñjake emaroñ ke ba amen? Ak term eo jinoin tata ikōṇaan bwe kōjeañ en kōḷmānḷọkjeṇ kake ke, maro. Maro. Kwōlo elōñ rainin ke relukkuun maro. Maro ṇe ke emaroñ kōnono kōn juon aikuj eḷap ilo mour an armej. Im ñan proof e jān naan in Irooj, kōrā eo ilo iturin aikuj an Jekob. Jete ej roñjake? Koṃ otemjej ro rej maro. Im maro ṇe ke emaroñ jab, ejjab kōmeḷeḷe kōn maro eo me ilo, meñe kwōj maro im kōṇaan bwe kwōn idaak dān. Deep meaning eo an naan ṇe, mour an armej rejako. Rej aikuj jipañ. Bwe ejjeḷọk rej jipañ er. Jisōs ak Irooj ej ba ilo eoon kein, koṃ ro otemjej rej maro, koṃwin itok. Kōrā eo iturin aikuj an Jekob, ña ikar bar ālōkḷọk im riiti rainin im bar katak im bar riiti im bar riiti. Kwōjeḷā, Jisōs ke, ear jab jide bwe kōrā in en itok ñan ijin. Ededeḷọk an Jisōs jetabe juon iien appointment ñan kōrā in. Jete ej roñjake emaroñ ke ba amen? Kwōjeḷā Anij ke ekōṇaan kōṃṃan appointment ippaṃ. Kōnke en fix e mour eo aṃ. Kwōjeḷā ilo jikin tata ke, ewōr iien rej kōtḷọk iien ñan kōj bwe jen etal im meet e raan, date im iien appointment ko ad. Im jej ilọk bwe jen lale ewi wāween result in mour kein ad. Ilo jikin taktō, taktō ro rej letok wa ko bwe ren bōtōktōkin. Bwe ren bōkḷọk ñan jikin tej ko bwe ren lale ewōr ke nañinmej. Jete ej roñjake emaroñ ke ba amen? Kwōjeḷā jabdewōt iien ke Jisōs ekōṇaan kōṃṃan appointment ippād bwe kōnke ekōṇaan fix e men eo kwō jab maroñ ke ilo mour eo aṃ. Jisōs emaroñ in fix e ñan eok. Jān ettoḷọk Jisōs ekar lo kōrā in. Jān ettoḷọk Anij ej ba, eṃṃakūt tok jān ijeṇe bwe ña ij pojak in fix e mour eo aṃ. Kwōjeḷā Anij ke? Juon ri potter. Jete ej roñjake? Jete ej roñjake? Jerbal eo an juon ri potter. Ewōr juon kein jerbal ippān juon ri potter, juon clay. Ak men ṇe jej ṇa etan clay. Im kwōjeḷā aolep iien ej itok bwe en āiki clay in. Im ḷame clay in. Kōkōṃanṃane clay in. Im etal ñan ekkar ñan kōṇaan eo an. Kwōjeḷā Anij ke ewōr an kōṇaan ilo mour ṇe aṃ. Ekōṇaan jeṃdoon. Ekōṇaan kōṃadṃōde eok. Ekōṇaan āiki eok, ḷame eok ñan kōṇaan eo an. Im ilo ri potter in ke ej itok bwe en āiki, ñe baj pilej men eṇ, pilej dekā kaṇe me kōjeañ ej ṃōñā jāne im kab kaṇe im men kaṇe wōj me rej ejaak im kwōj ṃōñā jāne. Ewōr juon ekar kōkōṃanṃan eok. Im eḷak jubruon, kwōjeḷā ñe ej jubruon ri potter eṇ. Ekwe ebar kakeememej kōjeañ kōn Anij ilo jinoin kōṃanṃan lañ im laḷ. Ke ekar lo bwe reṃṃan, eṃṃan. Jete ej roñjake, emaroñ ke ba amen? Emaroñ ke ba amen? Bokbok ñan Irooj. Ekar juon naan in bwe Anij ej kōpeḷḷọk invitation in. Juon kūr edepakpak. Im ilo ṃool kūr in ke ejjab bōjrak wōt ilo juon jikin. Ak kūr in ej peḷḷọk ñan aolep. Ilo ejjeḷọk lijekḷọk, kūr in ej peḷḷọk ñan aolep. Im kaṃṃoolol Anij bwe Anij Irooj ej ba ilo eoon in, koṃwin itok ñan ippa. Koṃ otemjej ro rej maro. Jete ej roñjake? Kaṃṃoolol Irooj. Kwōjeḷā ke Jisōs ekar deal ippān kōrā in im jino an communicate ippān kōrā in. Rikaḷoor ro rekar jab lo men in aikuj eo ippān kōrā in. Reḷak itok rejjab kwaḷọk juon kajjitōk ba, kwōj et ippān kōrā ṇe? Ak ba ñan kōrā eo, kwōj ita ijin? Ejjeḷọk juon naan rekar kwaḷọke. Kōnke rekar kalimjek kōrā in ilo mejān kanniōk. Ak Jisōs ekar kalimjek kōrā in kōn juon aikuj deep, deep ilowaan. Ej aikuji ri potter eo. Im kaṃṃoolol Anij. Jete ej kaṃṃoolol? Ālikin an Jisōs kar kōṃṃane appointment eo an ippān kōrā in. Kiiō, kiiō wōt, kōrā in Samaria eo ekar erom juon evangelist ekajoor. Kiiō, kiiō wōt. Eṃṃan evangelist ro raṇe ilo Baibōḷ. Juon ṇe kōrā in Samaria eo. Etke kwōj ba? Iboot eo ekar etal ñan ippān ri Samaria ro ṃōttan. Im ba koṃwin itok im lo ri potter eo, ri lọmọọr eo, Messiah eo. Amen. Koṃwin itok im lo. Im kaṃṃoolol Anij. Kein karuo. Ejjab ro rej maro wōt. Ro rej kwōle. Jete ej roñjake emaroñ ke ba amen? Kwōjeḷā kōjeañ ke aikuj wōr juon kwōle ilowaan. Kwōle kōn Irooj. Bwe revival an Anij en waḷọk ilo mour in tōl eo aṃ im ilo aṃ mour ñan Irooj, aikuj wōr juon maro ak kwōle kōn Irooj. Emaroñ, amen ke aolep? Im kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolol Irooj. Ilo Sam, inaaj kajjioñ riiti tok ñan kōjeañ. ilo iien in. Jete ej pād wōt ippa emaroñ ke ba amen. 63 Sam, im 1 eoon laḷ wōj ej ba, O Anij, ilo ṃool ke Devid in ekar je Sam in ke ekar pād ilo āne in Judia, ilo āne jeṃaden. Im kōjeañ jeḷā āne jeṃaden ejjeḷọk jabdewōt ie. Ak ilo itoitak kaṇe an ilo āne jeṃaden in Judia, ej ko jān King Saul, ej kotok kotak. Meḷeḷein ejjab safety mour ṇe an. Ak Devid ekar roñjake, ak ekar kine an Sam in, je Sam in, bwe en aikuj in kwaḷọk ke ekar aikuj in Irooj jipañ eo an Anij, eḷapḷọk jān jipañ ko jet jemaroñ in lo ilo mour. Im ekar kine Sam ṇe, ewi, O Anij, kwōj aō Anij. Im ij oñ kake eok. Ānbwinniō im aō rekōṇaan lo eok, aō emaro kōn eok. Jete ej roñjake? Āinwōt juon āne eṃōrā, jorrāān, kōn an ejjeḷọk dān ie. Kwōn kōṃṃan bwe in lo eok ilo tempel eo aṃ, im bwe in lo joñan aṃ kajoor im aṃ aiboojoj. Jouj im iọkwe eo aṃ eḷap eṃṃanḷọk jān mour, innām inaaj nōbar eok. Jete ej roñjake emaroñ ke ba amen. Emaroñ ke ba amen. O, John 6. John 6. Gospel John 6 jebta, 35 eoon. Ke kōjeañ ej pād ilo point 2, koṃwin itok ro rej kwōle. John 6 im 35. Jete eṃōj an lo emaroñ ke ba amen. Kōjeañ bōk jān 32, Jisōs ear ba, ij ba ñan koṃ juon men eṃool, men eo Moses ear lewōj ear jab bread jān lañ. Jema ej lewōj ñan koṃ bread jān lañ eo eṃool. Bwe bread eo Anij ej lewōj ej e, eo ej wanlaḷtak jān lañ im ej letok mour ñan laḷ. Jete ej roñjake? Raar kajjitōk ippān, jouj im letok bread in ñan kōm iien otemjej. 35 eoon āliktata im ej ba, innām eba ñan er, ña bread in mour. Eo ej itok ñan ippa ejāmin kwōle. Eo ej tōmak eō ejāmin maro. Ia eo jemaroñ in itok im lo men in aikuj eo ie? Ak Jisōs ej ba, koṃwin itok ñan ippa, koṃ otemjej ro rej jerbal im ban. Koṃ otemjej ro reṃōk kōn aer ineek men ko reddo. Kwōjeḷā elōñ men ke Setan ej itok im kaddodoik mour kein ad. Iọkwe bwe kōjeañ en kar pād ilo outer island im rūtto rein ke relukkuun meḷeḷe. Pād ilo outer island im ilọk ñan iooj im kōwainini, karōte waini im likūt ilo pāāk eṇ im ineek ṃōk jatak. Eddo wōt im eddo. Ña eṃōj aō inene pāāk ilo jerbal eo ilo Pickering, ejjab kōṃṃan kōjak inene pāāk in waini. Eḷap wōt an eddo wōt im eddo. Jisōs ej ba, koṃwin itok ñan ippa, koṃ otemjej ro rej ineeki. Jete ej roñjake? Koṃ otemjej ro rej allibanbani, allitotoki jabdewōt men eo ej kaddodoik mour eo aṃ. Kwōjeḷā, Jisōs ke epojak bwe en mejaḷ eok ñe kwōnaaj roñjake invitation in. Ewi? Itok ñan ippa. Im kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolol kōn invitation in an Anij. Āinwōt aō kar ba invitation in ña ej ñan aolep. Ekkar ñan jabdewōt wāween mour an armej. Jabdewōt men eo me Setan ej itok bwe en kọkkure elōñ mour an armej. Itok ñan ippa im eo enaaj kōkōṃanṃan mour ṇe aṃ. Āinwōt juon ri-bōtōr. Jete ej roñjake emaroñ ke ba amen. Okay, ālikḷọk ñan bok in kōnono ṇe, ejja bok in kōnono ṇe ad eṇ. 55 jebta. Im kiiō kōjeañ ṃōk lale 6 eoon. Jete eṃōj an lo 6 eoon emaroñ ke ba amen. Kaṃṃoolol Irooj. 6 eoon ej ba, koṃwin itok ñan Irooj im jar ñan e ke ejja epaak, koṃ ri nana ren oktak jān wāween mour ko aer, im barāinwōt jān ḷōmṇak ko aer, ren oktak ñan Irooj ad Anij. Eobrak kōn tūriaṃo, im eṃōkaj an jeorḷọk bōd. Kwōlo, Anij ke ejjab ruj an jeorḷọk aṃ bōd. Jete ej roñjake emaroñ ke ba amen. Eṃōkaj. Im kwōlo ñe ej joḷọk ke, ikar bar kakeememej kōjeañ. Āinwōt an rear, kakeememej kōjeañ jān naan in Irooj. Āinwōt an rear ettoḷọk jān kapilōñ, āindein an Anij meḷọkḷọk bōd ko ad. 3 eoon. Jete eṃōj an lo, kōjeañ lale 3 eoon. Ebar eṃṃan 3 eoon. 3 eoon ej ba, koṃ armej ro do, koṃwin roñjake eō kiiō im itok ñan ippa. Koṃwin itok ñan ippa im koṃ naaj mour. Men eo āliktata, koṃwin itok, oktak im jerbal ñan e. Jete ej errā emaroñ ke ba amen. Laḷ in ej ṃoṇe eok. Laḷ in eban kajubūruōṃ. Ak ij ba ñan eok ilo juon men eo, ilo jọteen in rainin, juon men eṃool. E enaaj kajubūruōṃ. Im e epojak bwe en kōṃṃan jabdewōt men ilo mour eo aṃ ñe kwōnaaj eṃṃakūt im itok ñan ippān. Jej kaṃṃoolol Anij bwe Anij in ad ke juon Anij eo ej jerbal ilo jabdewōt case me rej jelōt mour kein ad. Ejjeḷọk juon men Anij ebane. Bwe men eo armej rebane, Anij emaroñe. Im ñe ewōr juon men kwō jab maroñe, ekwe ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn itok ñan Jisōs. Amen. Ej uwaak eo ñan mour ṇe aṃ. Kaṃṃoolol Anij kōn aṃ pād ijin. Im ear jab jide bwe kwōn pād ijin, bwe kwōn roñjake. Itok aolep armej. Anij ej kōtḷọk invitation in ñan aolep. Amen. Kwōjeḷā, ej kōtḷọk ilo kiiō. A ewōr juon iien, kūr in an Anij enaaj jeṃḷọk ñe enaaj jañ jikin eok. Wiaik iien im koortok jān kūr in an Anij. Jab luuji kūr in an Anij. Bōke bwe ejja wōr iien. Ṃokta jān an ejjeḷọk iien. Jete ej roñjake emaroñ ke ba amen. Okay, kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Kaṃṃoolol e kōn juon naan jemaroñ in roñjake. Music enaaj letok juon naan. Im kōjeañ naaj al im nōbar Irooj ilo ad jutak ippān doon.